Timseflidin, imsefliden d leḥbab merra i d-yettwalin, azul fell-awen, mreḥba yes-wen ɣer tedwilt-nneɣ Gar-awen yid-neɣ. Di tedwilt-agi, ad neɛreḍ ad d-nerr i yisteqsiyen icudden ɣer isentalen yemxalafen n teflest neɣ liman amasiḥi. Ilmend n wayagi, neɛreḍ-d gma-tneɣ Farid i yellan d ameksa di tmezdayt n Linǧil yennekmalen n Tizi Wezzu. Gma Farid, ad k-d-iniɣ ansuf yes-k, azul fell-ak ɣer tedwilt-nneɣ. Azul a gma Yuba, azul i watmaten d tiyessetmatin i ɣ-d-isellen. Tanemmirt-ik a gma. Uqbel ma yella ad nɛeddi ɣer yisteqsiyen, bɣiɣ ad nwali ayagi. Donc, 1 Pierre 3, 9 et 10. Ur ttarrat ara ccer s ccer, neɣ rregmat s rregmat. Yenna-yak lameɛna barket. Bénissez au contraire. Lameɛna au contraire, barket. Au contraire, barket. Lmeɛna-is ma k-yexdem yiwen ayen n dir, ur s-tettarraḍ ara ayen n dir, lameɛna ad tbarkeḍ. D ayagi i yebɣa ad d-yini. Ma ireggem-ik yiwen, ur s-tettarraḍ ara s rregmat, lameɛna ilaq ad tbarkeḍ. D ayagi i yebɣa ad d-yini dagi, yeḥwaǧ ara ssefhem aṭas. Yettkemmil, car c'est à cela que vous avez été appelés, axaṭer ar wayagi i mi ɣur i d-tettusawlem, umbeɛd yenna-k, afin que, i wakken, afin d'hériter la bénédiction. I wakken ad twertem lbaraka. Gma Farid, ɛlaḥsab n tṣeddarin umi d-nesla, deg wayen i tferqeḍ, ladɣa ayagi yebɣa ad d-yini d akken ad neǧǧ imdanen ad tɛeddin fell-aneɣ, ad ɣ-regmen mebla ssebba, mebla ma nḥuref iman-nneɣ? Xaṭi, mačči d annect-agi i yebɣa ad d-yini wawal n Sidi Ṛebbi, a Yuba. Daɣen, amek i k-d-yenna Buṭrus, yenna-ak, ur ttarrat ara ccer s ccer. Donc, yebɣa ad d-yini ad nerr, ad nemmeslay, ad sen-nini, mais mačči s ccer, mačči s wudem n dir. Awal n Sidi Ṛebbi ihḍer-d, yenna-ak, mi ara tzeɛfem, ur dennfet ara. Donc, yezmer ad yi-iqerreḥ walbeɛḍ, ad zeɛfeɣ, zemreɣ ad ttruɣ, iɣaḍ lḥal. Mais est-ce que nekkini ad d-rreɣ s ccer am wakken i yexdem netta ccer, ayen n dir? Neɣ xaṭi? Mi awal n Sidi Ṛebbi, d ayen i nezmer ad d-nwali ma tebɣiḍ di Linǧil n Matta deg ixef wis 5, taṣeddart tis 44, aɣ-d-ittmal dagi amek ara d-nerr, amek ara nerr. Iḍurr-iyi yiwen, ur t-reggmeɣ ara. Awufan, ad d-aseɣ ad s-meslayeɣ. D acu yellan, ma yella kra yellan, ad nemmeslay. D lɛibad ay nella. Déjà, nebla Lmasiḥ di berra meqbel ad namen, amdan akka, s umata, yessawal-d ar ṣṣwab, ar leɛqel. Awal n Sidi Ṛebbi, a gma Yuba yenna-d di Linǧil n Matta deg ixef wis 4, taṣeddart tis 44, ad d-yeqqar, ḥemmlet iɛdawen-nwen, barket wid i ken-ineɛlen, xedmet lxir, neɣ xedmet ayen yelhan i wid i ken-ikerhen, ẓẓallet ɣef wid i ken-ittqehhiren d wid i wen-ixeddmen ccer. Normalement d ayen ibanen. Tiririt meḥsub ur teḥwaǧ ara asefhem. Ma k-d-yini wawal n Sidi Ṛebbi, ḥemmel aɛdaw-ik, donc aɛdaw-ik d win akken i d-iqesden ar ccwal, i d-iqesden ar wayen n diri, yeqqar ḥemmel-it, ur t-kerreh ara, xdem-as lxir. Est-ce que ayagi yebɣa ad d-yini ad qqimeɣ kan, nihni ad xedmen ayen n diri, nekkini ad sen-xedmeɣ ayen yelhan? Ad xedmeɣ ayen yelhan, ad ten-ḥemmleɣ, mais ilaq fell-i, yecbeḥ, bien sûr, ad mmeslayeɣ d acu yellan, ma d lxir kan, iwacu? Nezmer ad nwali a gma Farid d akken ayen akka i d-tenniḍ d ayen iṣeḥḥan. Lameɛna llan kra n yimdanen, ɣas akkenni ahat ad ruḥen ad mmeslayen i wiyaḍ, neɣ i wid i ten-ittqehhiren, neɣ i wid i ten-ittergamen ɣef ddemma n wayenni, lameɛna llan kra ttwaqehren. Ttwaqehren, toujours ttwaqehren, simal. Annect-agi yettuɣal-d. Amek i ilaq ad tili la réaction-nsen? Amek i ilaq ad xedmen? Tura, muqel, awal Sidi Ṛebbi yemmeslay-aɣ-d ɣef uqehher, ɣef ddemma n liman-nneɣ. Tura ma yella nettmeslay-d ɣef uqehher ɣef ddemma n liman-nneɣ, wala d lḥaǧa nniḍen. Mais ma yella dagi ad neqqim kan deg umeslay, gma Farid, akken ur netteffeɣ ara, ad neqqim kan deg umeslay. Ihi, mais, c'est-à-dire, ma ad d-yaweḍ wawal a Yuba, ma ad d-yaweḍ, ad d-iniɣ awal n dir, ad rreɣ tiririt. Tella ssebba qbel ɣef wacu d-yella uɣbel. Est-ce que ttwaqehreɣ ɣef ddemma n liman-inu, ad d-ɛeddiɣ deg ubrid i yi-d-reggmen axaṭer d amasiḥi, d acu ara xedmeɣ? Neɣ ma yella ttwaqehreɣ nekkini deg uxeddim, ɣef uxeddim, ɣef tikli-inu, yemxallaf. Winna mačči d aqehher. Mais ma yella ɣef liman-nneɣ, winna, Ṛebbi yessawal-aɣ-d ad nili d uḥkimen. Ad k-d-fkeɣ lemtel ma tebɣiḍ. Ay d-tiniḍ wagi ur yeqqin ara, mačči d aqehher ɣef ddemma n liman, mais d'une manière indirecte, ar ɣur-i, yewweḍ-d ar liman-inu. Ayɣer? Axaṭer ad d-ibeggen d acu-yi. Leḥḥuɣ s tkeṛṛust dagi Tizi Uzzu, iḥuza-yi-d yiwen, meḥsub yefka-yi-d tiyita s tkeṛṛust-is, iḥuza takeṛṛust-iw, yerẓa-yi-tt. D netta i iḍelmen meḥsub 100% akken qqaren. Donc, d tiyita meqqren. Je dirais en général, s umata ma d ili akka, sin-nni ttemxaṣamen, ttnaɣen, ttemyergamen, yettili-d wawal. Mi nekkin rseɣ-d, lḥaǧa tamezwarut nniɣ-as, ad nerr takeṛṛust-nneɣ ɣer ṭṭerf, ad neǧǧ lɣaci ad ɛeddin. Tis snat, nekk ma nehder s leɛqel. Amek d-thedder tagi, winna, netta i d-iqqaren akka s-qqareɣ, nehder meḥsub, yeɛni, ma k-d-iniɣ s leɛqel. Yernu win d-inehṛen le véhicule-nni, ur yesɛi ara même pas le permis, yernu iḥreq-d. Donc, ad s-hedreɣ s ttawil, yella yiwen à côté-nneɣ, tama-nneɣ kan ad d-ittḥessis. Mi nekfa dayen, nefra-tt bla amennuɣ, bla awal, ɛeddaɣ ɣer bu tḥanut-nni, yella wacu ad d-awiɣ ɣer ɣur-s, acu i d-yenna? Yernu ur nemyussan ara. Yenna-yi-d, keččini mačči d lɛebd. As rnu-yi-d kečč. Ayen, yenna-k lukan d nekkini, xaṭer iwala la scène zdat-s. Lukan d nekkini, ba, ass-agi terwi fell-as. Wagi d amdan. Mais amek i ilaq ad yexdem? C'est vrai que ttwaḍelmeɣ, c'est vrai, takeṛṛust-nni texṣer, d'ailleurs, seg yiman-nni tečča tiyita. Mais ad nnaɣeɣ yid-s, ad t-regmeɣ, acu d-rebḥeɣ? Et surtout, mi nekkini d amasiḥi, d acu n wudem i d-fkiɣ? Donc, nekkni yellan d imasiḥiyen, d lwaǧeb fell-aneɣ, awufan a Ṛebbi imeslayen, zeɛfeɣ, iɣaḍ-iyi lḥal, mais awufan a Ṛebbi, ma d-iniɣ akka, ça veut pas dire di mkul taswiɛt nekkini teṭṭfeɣ iman-iw, mačči d lmelk. Mais nettɛaraḍ i wakken di teswiɛin am tigad-agi, ad neṭṭef, ad neɛreḍ, ma zemreɣ ad d-iniɣ, ad nefren ahat acu n imeslayen ad d-iffɣen d wid ur d-netteffeɣ ara. Tanemmirt-ik a gma Farid. Ulac aɣilif. Ad nɛeddi ɣer usteqsi nniḍen. Imi-w neɣ iles-iw, c'est un danger, d lḥaǧa i izemren ad yessegrireb. Yenna-ak di Lemtul 13, taṣeddart tis 3, yenna-ak: celui qui veille sur sa bouche garde son âme, celui qui ouvre de grandes lèvres court à sa perte. Yenna-ak: win yettɛassan ɣef yimi-s, yettɛassa ɣef terwiḥt-is. Win yettɛassan ɣef yimi-s, lmeɛna-is yettɛassa automatiquement, bien sûr, yettɛassa ɣef terwiḥt-is. Axaṭer aɣbel, d ayen ara d-naweḍ ɣer ɣur-s, axaṭer aɣbel itekk-d si terwiḥt-iw, si yiman-iw, si zdaxel-iw, mačči d imi-w, imi-w d ttawil kan. Asteqsi-inu a gma Farid, amek iles, lemfeṣl-agi amecṭuḥ akk di tfekka n umdan, i yezmer ad ihudd tudert n umdan s lekmal-ines? Daɣen, ma tzemreḍ akka ad ɣ-d-tefkeḍ kra n yimedyaten deg wawal n Sidi Ṛebbi ɣef yimdanen i yesṛuḥen tudert-nsen neɣ i ihudden tudert-nsen, ssebba n wayagi ad yili d iles-nsen kan. D tidet. Iles-nneɣ, d awal n Sidi Ṛebbi i d-yennan di tebṛat n Yeɛqub, d ayen ara d-nwali même di tedwilt-agi ahat mbeɛd. Yenna-yak, yecba times. Times-nni d tamecṭuḥt i izemren ad tesserɣ irkelli d timdinin. D lexla meqqren, d tiẓgi, tezmer ad tt-tesserɣ irkelli. Imetel-itt ar wayen nniḍen, yenna-k am jeggu-nni neɣ tapyast-nni yettilin di lbabur i t-yesselḥuyen. Xas akkenni lbabur-nni, s tezmert-is irkelli, s lmizan-nni-ines, s tqella-nni-ines, s waḍu, ahat, i yettilin d lemwaji i t-ideggiren, mi lqebṭan di lbabur-nni iselḥay-it akken i yebɣa. S yiwet n tepyast tamecṭuḥt kan. Wagi d awal n Sidi Ṛebbi i d-yennan akka, yefka-t-id d lemtel, yenna-yak iles-nneɣ daɣen. Iles-nneɣ daɣen yezmer ad yesserɣ akk tudert-nneɣ. Ayen i d-itteffɣen seg imi-nneɣ, d ayen i d-yenna di lemtul, ayen i d-itteffɣen seg imi-nneɣ, nebɣa neɣ nugi, yesselḥuy tudert-nneɣ. Yesselḥuy tudert-nneɣ. C'est pour cela ilaq ad nḥader, ilaq ad nḥader ɣef yiles-nneɣ. Xas ad d-taweḍ teswiɛt anda ufan a Ṛebbi, i tikkelt nniḍen ad s-d-ɛawdeɣ, mačči nekkini ttɛiceɣ tout le temps d lmelk. Nɣelleḍ, tteffɣen-d imeslayen, mbeɛd ad nendem, ad ntub, et cetera. Mais ufan a Ṛebbi, di teswiɛin n ddiq, anda akken rqiqet, anda akken ilaq ad nḥader ɣef yiman-nneɣ. I ma tessurfeḍ-iyi gar tacciwin kan, après ad nkemmel, bien sûr, deg isteqsiyen-agi-inek. Tikwal nekkni s imasiḥiyen, d wagi i d aɣbel, nettaǧǧa iman-nneɣ, ur nettɣamay ara akked Ṛebbi i wakken ad d-nagem ar ɣur-s, mbeɛd nettaf-d iman-nneɣ mebla tazmert. Ma yella ur d-tewwiḍ ara tazmert sɣur Sidi Ṛebbi, mel-iyi-d amek ara tqableḍ, amek di teswiɛt n dir, di teswiɛt iweɛṛen, amek ara teṭṭfeḍ imi-k? Ur teṭṭfeḍ ara. Ad d-yeffeɣ. D ayen yellan daxel ara d-ddmeḍ ad tesqedceḍ. Donc, ma serseɣ, ugmeɣ-d ar Sidi Ṛebbi, ad ddmeɣ. Mais ma ulac, ad ddmeɣ d iman-iw ad d-yeffɣen. D nekk ad d-yeffɣen, d ṛṛay-iw ad d-yeffɣen. Degmi awal Sidi Ṛebbi yettweṣṣi-aɣ-d, ak-yeqqar dagi, iles-nneɣ yezmer ad yessenger tudert-nneɣ. Tenniḍ-d est-ce que llan yimedyan akka deg wawal Sidi Ṛebbi i izemren akka ad ɣ-d-sfehmen akteṛ? Zemreɣ ad k-d-fkeɣ lemtel n Cawul, agellid Cawul, d agellid n wat Isṛayil. Yessawel-as-d Ṛebbi, yettwadhen, yesbedd-it Ṛebbi, yefka-yas-d akk ayen i ilaqen, Ṛebbi yid-s i yella. Eh ben, i wakken ad yenǧeḥ, yewweḍ-d s wat anda yerna-yas-d, nezmer ad s-semmiɣ akka d lbaraka nniḍen, yerna-d ar tama-ines Dawed. D lbaraka. D Dawed i swayes i sɣelben wat Isṛayil ɣef Gulyat, d teswiɛin, waṭas n teswiɛin. S ttawil n Dawed i d-isbedd Ṛebbi ar tama-nsen. Donc, d lbaraka. Mi iwala ugellid Cawul, mi iwala asteɣleb d uban i d-yettban Dawed, awal n Sidi Ṛebbi yenna-ak d ayen ara naf di tektabt n Samuel, ixef tamezwarut, ixef wis 18, iseddar tis 8, yettwakteb yenna-ak, dɣa Cawul yenna. Dɣa Cawul yenna, argaz-agi ixuṣṣ-it kan leḥkem neɣ akersi. Lmeɛna-ines, ad s-yettwakkes umkan-is, ad t-iṭṭef Dawed. Donc, muqel mliḥ. Argaz-agi yenna, déjà meqbel ad t-id-yini s yimi-s, ixemmem-it qbel deg wul-is, daxel-is i yella wayagi. Umbeɛd ad d-iffeɣ d imi, ilaq ad nẓer belli kullec itekk-d si zdaxel, ad d-naweḍ ar ɣur-s umbeɛd. Mi muqel mliḥ d acu yeḍran akked tudert n wergaz-agi, axaṭer Yeɛqub yenna-ak, iles-nneɣ am tmes-nni ay sserɣen akk tudert-nneɣ. Ussan n tudert-nneɣ irkelli. Est-ce que si syin ad asawen Cawul terɣa akk tudert-is, texṣer tudert-is, texṣer tudert-is. Yuɣal d aqettal, wala s-nsemmi akka, criminel. Yettḥewwisen ad, qqaren-ak win yettmennin ad ineɣ amzun yenɣa, ki qqaren, ha? Donc argaz-agi yettnadi ad ineɣ Cawul, isem-is, Dawed. Yuɣal yeffeɣ akk si lebɣi Ṛebbi. Yekkes-d afus-is si Ṛebbi. I taggara-ines tecmet mliḥ am netta, am mmi-s mmuten deg wannar, ruḥen ad sɣelben normalement, nihni llan wat Isṛayil, Ṛebbi yella yid-sen, mi sɣelben fell-asen yiɛdawen, nɣan-ten, mmuten deg wannar. D taqsiṭ tella, mačči d tamacahut, d ayen yellan, d ayen yesseḥzanen. Est-ce que nekkni nezmer ad nidir ayagi ɣef ddemma n yiles-nneɣ? Bien sûr. Yella même lemtel nniḍen, a gma Farid, di Lɛehd Ajdid, lemtel n Ḥananya akked Safira, i yeskaddben, même lekdeb d ayen i d-yetteffɣen deg imi-nneɣ. D ayen i nxemmem, mbeɛd ad t-id-nessufeɣ. Tanemmirt-ik, a gma Farid. Deg wayen daɣen imi d-nesla, si lǧiha teqqar-d dakken iles-nneɣ d netta i izemren ad yili d ssebba wakken tudert-nneɣ s lekmal-is ad thudd. Di tama nniḍen teqqareḍ-d c'est un moyen, d yiwen n ttawil kan. D ttawil. Tura nekkni asteqsi-inu, yewwi-d lḥal fell-aneɣ ad nḥerz imi-nneɣ neɣ ad nḥerz tarwiḥt-nneɣ, imi tenniḍ-d belli sdaxel-nneɣ i d-yettek kullec. Swaswa. D ayen i d-ɣriɣ seg yilin di lemtul, yenna-ak, muqel acu d-yenna. Yenna-ak win yettɛassan ɣef yimi-s, yettɛassa ɣef terwiḥt-is. Lmeɛna-ines, s wudem nniḍen, ma ad d-fkeɣ s imeslayen nniḍen, win yettɛassan ɣef yimi-s, lmeɛna-ines argaz-agi iɛuss déjà ɣef wayen yellan daxel. Axaṭer win Sidi Ṛebbi yenna-yak, s taččart n wul, s wayen yellan deg wul, i d-ihedder neɣ i d-ineṭṭeq yimi. Tafeḍ di Linǧil n Luqa, ixef wis 6, taṣeddart tis 45, yenna-yak, c'est par l'abondance du cœur que la bouche parle. D ayen yellan daxel i d-issufuɣ yimi. Donc, ad naf belli imi-agi d ttawil kan. Donc, imi-agi, neɣ iles-agi i d-ifka Ṛebbi d ttawil, ad t-sxedmeɣ amek i bɣiɣ. Akka i d-iqqar Sidi Ṛebbi, yenna-yak, s yimi-nneɣ nezmer ad nbarek Ṛebbi, s yimi-nneɣ nezmer ad nenɛel imdanen i yettwaxelqen ar ṣṣifa n Ṛebbi. Donc, ad yeqqim toujours d ttawil. Mais ayagi itekk-d si zdaxel-nneɣ. Ilaq ad nẓer belli, meqbel ad taweḍ ma d-iffeɣ wawal n dir seg imi-nneɣ, lmeɛna-ines yella daxel-nneɣ. S taččart n wul, d ayen yeččureɣ, d ayen yellan daxel-iw, i d-issufuɣ yimi-w, bɣiɣ neɣ ugiɣ. D'ailleurs, nettwehhim tikwal, c'est vrai akken nettendam, mais aussi nettwehhim. Nekkini nniɣ-d akka, nekkini xedmeɣ akk annect-agi, xaṭer d ayen yellan daxel-iw. Ayɣer i yeẓẓul Yasuɛ Lmasiḥ, yenna-yasen, di tẓallit-is, di Linǧil n Yuḥenna, ixef wis 17, yeẓẓul-is, a Baba, zzizdeg-iten s tidet, tidet yellan d awal-ik. Awal n Sidi Ṛebbi yezzizdeg-aneɣ. Ma yella nefka lweqt i wawal n Ṛebbi yexdem deg-neɣ, est-ce que ad nizdig? Ad nizdig. Ma yella zeddigeɣ, acu ad d-yeffɣen seg imi-w? D ayen zeddigen. D ayen zeddigen. Tikwal daɣen, a gma Farid, yezmer akka amdan ad yerfu, yezmer ad d-yini imeslayen, lameɛna imeslayen mačči d ayen yellan daxel-is, neɣ mačči d ayen i imeyyez, neɣ i yesɛa daxel n wul-is. Lameɛna d urfan i qqaren-t-id akkagi, des fois mi ara k-izɛef yiwen, ad k-yini d ayen, d zzɛaf kan i zeɛfeɣ. D ayen i k-d-nniɣ a Yuba, nniɣ-ak tikwal nettwehhim. Ça nous arrive irkelli, tḍerru-yaneɣ irkelli, nettwehhim deg wayen i d-nenna. Nettwehhim, ma tmuqleḍ ar deffir deg wayen i d-nenna, deg wayen i txemmeṣ, ihuh. Ɣileɣ dépassiɣ annect-agi. Mais finalement, ad naf mazal. Mazal. Ma yella nestehza deg wassaɣ-nneɣ neɣ di lɛalaqa-nneɣ akked Ṛebbi, nebɣa neɣ nugi ad nefcel. Donc, lmeɛna-ines ur nesɛi ara tazmert-nni n Ṛebbi s wacu ara nexdem lebɣi-s. Lebɣi-ines akka i d-nenna zgelli-nni, ad nḥemmel iɛdawen-nneɣ, ad nbarek wid i ɣ-ittqehhiren, ad sen-nexdem lxir i wid i ɣ-xedmen ccer, ad neẓẓall fell-asen. Yuh. Donc, ma yella ur s-waṣleɣ ara, donc ur zmireɣ ara. Ma ur zmireɣ ara, c'est que ur tt-id-wwiɣ ara. Twalaḍ amek i teqqen bac ad d-taweḍ alamma d iles, alamma d imi-nneɣ. Donc, i wakken ad neḥrez imi-nneɣ, akka d-tenniḍ akka, yelha usteqsi-nni i d-tefkiḍ, ilaq ad neḥrez tarwiḥt-nneɣ, ilaq ad neḥrez ulawen-nneɣ, telqayt-nneɣ. D acu i nteẓẓu? D ayen i teẓẓiḍ di tebḥirt-ik. Tzemreḍ ad d-tiniḍ ẓẓiɣ lbaṭaṭa, ar deqqal yeffeɣ-ak-d usemmam, neɣ teẓẓiḍ lbaṭaṭa, teffeɣ lbaṭaṭa. D ayen i teẓẓiḍ, ad d-yeffeɣ. Tanemmirt-ik a gma Farid. Ad nɛeddi ar usteqsi nniḍen. Yefka-d lemtel, sin lemtul-agi. Yenna-yak, de même, di tseddart tis tlata, de même, la langue est un petit membre et il se vante de grandes choses. Voici comme un petit feu embrasait une grande forêt. Mbeɛd yuɣal-d ar yiles-nneɣ, mbeɛd mi d-yefka lemtel n uɛawdiw d lbabur-agi, yuɣal-d ar yiles-nneɣ, yeqqar, ula d iles-nneɣ daɣen d amecṭuḥ deg-nneɣ, yenna-yak yezmer i waṭas n lecɣal, yettzuxxu s waṭas n lecɣal. Yenna-yak am tmes-nni tamecṭuḥt i izemren ad tesserɣ yiwet n lexla meqqren, neɣ tiẓgi, kul yiwen amek i s-yeqqar, lexla meqqren mliḥ, mliḥ. Di tseddart tis setta, la langue aussi est un feu. Iles-agi daɣen d times. Gma Farid, asteqsi-inu, amek tazmert n yiles i tt-id-icebba wawal n Sidi Ṛebbi ɣer tmes? Yefka-d lemtel-agi n tmes, axaṭer d times d tamecṭuḥt. Taxellalt n zalamiṭ, taxellalt n zalamiṭ d tamecṭuḥt, tezmer ad tesserɣ tamdint irkelli. Tezmer ad tesserɣ akka d ikṭaren n lexla, d luluf n ttjur. Et pourtant, ad tebdu d tamecṭuḥt. Donc, lmeɛna-ines, iles-agi-nneɣ yezmer ad ɣ-yenher, d ayen i d-nenna, yezmer ad ɣ-yawi ad nidir lumuṛ deg wanda ad nesteɛǧeb deg-sent. Lmeɛna-ines, tella tezmert. Llant snat, ma d-nini, tella tezmert-nni n Ṛebbi, swayes ara s-lḥuɣ iles-iw i wayen yelhan, tella tezmert-agi, ma yella ur d-wwiɣ ara sɣur Sidi Ṛebbi, donc tella tezmert-iw nekkini, tella tezmert-agi n ddunit, tella tezmert n cciṭan, yella wayen n dir. Donc, ay yerfed wayenni, iles-iw ad d-issufeɣ lumuṛ, d ayen ay yesseṛan i tudert-iw, i tudert n wid i d-yezzin. Ma zemreɣ ad k-d-fkeɣ asteqsi, gma Farid, lewṣaya akka i tzemreḍ ad d-tefkeḍ ɣef wamek i nezmer ad nextir melmi i ilaq ad nehder d melmi i ilaq ad nsusem? Wagi, d ayen yettwaktben mi deg wawal n Sidi Ṛebbi, anda i d-yeqqar yella lweqt i tsusmi, yella lweqt i umeslay. D acu i d-yenna Yuba? Mačči d nekk i yextaren, ma zemreɣ ad d-iniɣ akka. Zeɛma i d-tfehmeḍ acu bɣiɣ ad d-iniɣ, i d-fehmen imsefliden. Mačči d nekkini i yextaren. Lextyar, lukan ad d-rreɣ ddehn-ik mliḥ, lextyar mačči imiren i yettili, ma ad d-taweḍ taluft. Est-ce que ad susmeɣ neɣ ala? D'ailleurs, nɛedda-d seg-s. Tikwal, tikwal ur tezmireḍ ara ad tsusmeḍ. Tikwal ad tesxeṣreḍ même. Mais cukkeɣ lextyar yettili, lextyar, win yebɣan ad yextir, ad yextir ahat ṣṣbeḥ zik, di texxamt-is, ma yeqqim akked Ṛebbi. D win i d lextyar. Ma yella nekkini xtareɣ ad qqimeɣ akked wawal n Ṛebbi, ma yella nekkini fkiɣ lweqt i yiman-iw, njerreb-it irkelli, meɛna neqqim akked Ṛebbi, ad d-nettagem, ad nettaki deg yiman-nneɣ, nezmer, nefṛeḥ, nesɛa lehna, nezmer ad nenkeṛ iman-nneɣ, nezmer ad neǧǧ lḥeqq-nneɣ, nezmer ad neṣber, ad nsusem, ur ɣ-ṭurrun ara imeslayen i d-qqaren, ur ɣ-iṭurru ara teswiɛt-nni qerḥen. Xaṭer tella tezmert-nni. Mais ma yella ur tt-id-wwiɣ ara, ma yella kkreɣ-d ṣṣbeḥ, nehmaleɣ, ffɣeɣ qbala ar ccɣel-iw, ur sɛiɣ ara tazmert. Di tfekka-nneɣ a Yuba, aql-aɣ d lemtel n tfekka, ad nsett lmakla. Tikwal nettmeslay, surtout ɣef dderya-nneɣ akka ma yella mecṭuḥit, neqqar-asen ččet wagi axir, ččet ara wagi. Axaṭer ma teččeḍ wagi yesɛa aṭas n les vitamines, tafekka-inek ad tesfaydi akter. Donc neẓra belli ma itett, tafekka-ines ad tiǧhid, ad tettimɣur, ad tettizmir. Ma yella usemmiḍ ur t-iṭurru ara, lemtel. Ma kini nefk-as tamment i mmi-k, efk-as tamment meqbel ad yehlek. Lmital, akka i qqaren. Zik nekkni tamment nettmuddu-tt ma yesguḥu yiwen. Tura qqaren a wlidi tamment-agi ttmuddu-tt i warrac meqbel ad yehlek. Iwacu? Iwakken ur tettḥaz ara waṭṭan-nni. Tettḥaz ara waṭṭan. Donc nekkni ass-agi, nruḥ ar wawal Sidi Ṛebbi, ad neqqim akked Ṛebbi, iwakken ad d-nagem, iwakken ur ɣ-ittizmir ara wayen izmer ad d-nmager diri-t di tudert-nneɣ. Amin. Ad nɛeddi ar usteqsi-nneɣ n gma Farid. Meɛna yessexṣar tudert-nneɣ, iles-nneɣ yezmer ad yessexṣer tudert-nneɣ, le cours de la vie. Elle-même enflammée par la géhenne. Iles-agi s yiman-is i yecɛlen times i tudert-nneɣ, netta s yiman-is yeqqen ar lǧahennama i d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi. Tudreḍ-d yiwen umeslay akka, a gma Farid, aṭas n yimdanen i t-yettaggaden. Mi ara d-nader ǧahennama. D acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ, iles-nneɣ yettagem-d si ǧahennama? Yenna-ak, il est enflammé, yenna-ak iles-nni s yiman-is, awal-nni d-nniɣ dagi, ruḥ-iyi s teqbaylit, yuɣ-d aẓar. D acu i yebɣa ad d-iniɣ? Iles-nneɣ yuɣ-d aẓar. Tura nɛedda-d deg wawal-nni belli mačči d iles i d aɣbel, axaṭer iles d ttawil kan, lameɛna d ayen yellan daxel. Muqel mliḥ. Iles-nneɣ yuɣ-d aẓar, acu i yebɣa ad d-yini? Lukan ad nruḥ ɣer tebrat n Wat Ifasus, ad neddem, ma ulac uɣilif, d tabrat n Wat Ifasus deg ixef wis 4, taṣeddart tis 20. Ad d-yeqqar dagi, lameɛna kunwi mačči akka i tlemdem neɣ i tessnem Lmasiḥ. Ihedder i imasiḥiyen, Bulus ihedder i imasiḥiyen. Ḍfer-iyi-d kan mliḥ. Alors, lameɛna kunwi mačči akka i tlemdem neɣ i tessnem Lmasiḥ, imi teslam-as, tessnem-t, ɛla ḥsab n tidet-nni i yellan di Lmasiḥ, deg-s i tlemdem, neɣ i teɣram, neɣ i tettuṛebbam, i wakken, ihedder dagi ɣef le dépouillement, ad neǧǧ, ad nenker iman-nneɣ, ad neǧǧ ayen yellan d ayla-nneɣ, ad neqbel lebɣi n Ṛebbi. Umbeɛd di tseddart tis 22, i k-yeqqar, donc, ad neǧǧ, d acu ara neǧǧ? Yenna-k ad teǧǧem tudert-nni taqdimt, muqel, ṣṣenf n tudert taqdimt n umdan-nni aqdim n zik. Xaṭer nekni, wagi d asaka nniḍen, mais maɛlic, gar tacciwin, Bulus yenna-d deg Wat Kurint, yenna-k, win yellan di Lmasiḥ yuɣal d lxaliqa tajdidt. Akka? Win yellan di Lmasiḥ yuɣal d lxaliqa tajdidt. Donc, ini sɛiɣ tudert tajdidt, d lxaliqa tajdidt. Amdan aqdim yemmut. Donc, akken uɣaleɣ d amdan ajdid. Mais yella lḥaǧa nniḍen. Amdan-nni aqdim i iruḥen, i yemmuten, yeǧǧa-d deg-i, nezmer lɛaddat, ṭṭbiɛat, am akken ad tiliḍ tesɛiḍ ameddakel, tleḥḥum-d akken, umbeɛd yiwwas temsefraqem, telḥam-d 20, 15 n sna, yiwwas temsefraqem. Tbeddleḍ tamurt neɣ iruḥ netta, mais yella wacu d-tlemdeḍ ar ɣur-s, yeqqim-d. Xas iruḥ netta, mais llant lɛaddat-nni. C'est pour ça i d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi, ad neǧǧ, ad nḍegger, même lɛaddat-agi neɣ lumuṛ-agi n umdan-nni aqdim. Donc, ma yella mazal-itent deg-i, ma mazal-itent deg-i, imi-w ad tent-yessexdem. Amek almi d-yuɣ aẓar? Axaṭer dinna i d-yetturebba. Anda i tturebbaɣ nekkini meqbel ad amneɣ s Yasuɛ Lmasiḥ? Tturebbaɣ, lliɣ di ddunit. Lliɣ d akli n cciṭan. Donc, yeǧǧa-d deg-i. Yeǧǧa-d ixemmimen, yeǧǧa-d ṛṛay, yeǧǧa-d tamuɣli. Ass-agi d wagi i ilaq ad kkseɣ. Voilà, n umdan aqdim i k-d-yenna wawal n Sidi Ṛebbi. Tanemmirt-ik a gma Farid. Ulac uɣilif. Ad nɛeddi ɣer usteqsi nniḍen. Kulci zdaxel-nneɣ i d-itekk, bien sûr. C'est pour ça i d-yeqqar, ad nɛass, ad teqqimeḍ kan akka, ad tkecmeḍ di l'angoisse. Di l'angoisse, tdéprimiḍ, tdécouragiḍ, iruḥ-ak lehna, iruḥ-ak lferḥ. Ayɣer? Axaṭer ad tukiḍ à un moment donné, yella wacu d-tenniḍ. Yella wacu tmuqleḍ. Aɛdaw ad d-yas, ad k-d-issers. S tmuɣli-inu, Linǧil yeqqar-d ma yella d tiṭ-ik ay ilin d ssebba n wayen ad k-yawin aniɣer? Ar lǧihennama. Lmeɛna-is ma yella d tiṭ-ik ad k-yawin ad tidireḍ lǧihennama di lqaɛa-agi, ar zdat ur nhedder ara. Ma yella d ayen akka i k-yeqqar, qleɛ-itt. Ma d afus-ik, gzem-it. Ḥekkun-d akka yiwet n teqsiṭ, a gma Farid, ɣef yiwen n yilemẓi, nnan-ak iruḥ yuɣ-d tamencart, yegzem afus-is, i wakken ad yaɣ awal, neɣ i wakken ad yaɣ awal i lprinsip-agi i yettwaketben di tseddart-agi i d-iqqaren, ma yella d afus-ik ayeffus ara k-yawin i wakken ad tdehbeḍ, kkes-it-id. Ladɣa ass-agi-nni, d ayagi i yebɣa wawal n Sidi Ṛebbi ad ɣ-t-id-yini, ad d-nekkes ifassen-nneɣ, ad d-neqleɛ allen-nneɣ. Mebla ccek, mačči d acu-agi i yebɣa ad d-yini qbala, tekkseḍ tili ur nettili ara dagi. Nezmer, voilà, ur nesɛi ifassen, ur nesɛi iḍarren, ur nesɛi allen, axaṭer même seg imi numen s Yasuɛ Lmasiḥ ar dagi, tzemreḍ ad d-tiniḍ, jamais ɣelṭeɣ, neɣ jamais sxeṣreɣ, neɣ jamais xemmeɣ, neɣ jamais muqleɣ, jamais sliɣ, jamais lḥiɣ, jamais nnuleɣ, ay nnuleɣ. Si. Mais d acu, awal Sidi Ṛebbi yenna-d belli ketbeɣ-awen-d ayagi, Yuḥenna, yenna-ak ketbeɣ-awen-d ayagi wakken ur tednebem ara maḍi. Ihu, ma tesleḍ maḍi-agi, ccɣel rien, ulac ddnub. Mais yeḥbis ara dinna. Yenna-ak lameɛna ma yella win yeɣlin, C'est pour ça ilaq ara nezm iman-nneɣ, atmaten d yessetmatin i ɣ-d-isellen, ma yella yiwen ittzem iman-is parce que yella wanda yeɣleḍ, awal Sidi Ṛebbi yeqqar ulac tuzzma i win yellan di Yasuɛ Lmasiḥ. D acu yellan i win yellan di Lmasiḥ ma yeɣli, ad itub. Ad iqbel leɛnaya n Sidi Ṛebbi. Yebɣa ara ad d-yini ad nuɣal ar wawal-agi, ad negzem ifassen-nneɣ. Yebɣa ad d-yini, i tikkelt nniḍen ad isebbet-d. Zemreɣ ad d-iniɣ isebbet-d s tussda belli afus-nneɣ, iles-nneɣ, tiṭ-nneɣ, tezmer ad ɣ-tawi ar lǧahennama. Nekni yellan d imasiḥiyen, nekni yellan d imasiḥiyen. Yerna numen nettwasellek, numen nettwasellek. Iles-nneɣ, tiṭ-nneɣ, iḍarren-nneɣ, yezmer ad ɣ-yawi ar lǧahennama, akka i s-id-yenna. Yenna-yak yif xir, yif xir ad truḥeḍ ar Sidi Ṛebbi, mebla tiṭ, mebla afus, mebla, meɛna teǧǧiḍ, ma d-tiniḍ tekkseḍ afus, teǧǧiḍ si lḥeqq-ik, teǧǧiḍ si, ur bɣiɣ ara ad muqleɣ. Ur ttferriǧeɣ ara lfilm-agi. Ur ttɛemmideɣ ara tiṭ-iw ad twali. Ǧǧiɣ si lḥeqq-iw. Bah, c'est une manière anda kkseɣ-as i tiṭ-iw ayen akken i ilaq i tebɣa ad twali. Ḥermeɣ-tt. Ḥermeɣ-tt, ṣaḥit, ḥermeɣ-tt. Axaṭer tiṭ-iw tezmer ad yi-tawi ar lǧahennam. Tanemmirt-ik a gma Farid. Asteqsi-inu nniḍen, mi d-nettmeslay dima ɣef yiles, taktabt iqedsen, aladɣa kagi ur ttmeslay ara ɣef wayen mi qqaren les blagues neɣ taḍsa. Est-ce que tira iqedsen myal annect-agi i tella? Et pourtant, d ayen yessefraḥen, akkagi, les blagues, oui, ad necreḥ, yesnecraḥen amdan. Ayen yelhan yelha, ad necreḥ yelha. Nekkini d win iḥemmlen ad mnecraḥeɣ. Ḥemmleɣ mliḥ, mais tikwal, d ayen iḍerrun i nekk ad d-mmeslayeɣ ɣef iman-iw, tikwal yella wanda ttecḍeɣ. Tikwal deg uqeṣṣer-nni, deg unecraḥ-nni, yella wanda yettili zzyada. I zzyada-nni, même la Bible teqqar-ak, ayen akk ay yilin zzyada diri-t, d ddnub. Akka i d-teqqar. Même di lmakla, deg wayen nniḍen, di llebsa, di kullec. Ad telseḍ iceṭṭiḍen yelha, mais amek l'excès-nni diri-t. Nekkini s iman-iw acḥal tikkal yella wanda d-icceḍ wawal, xaṭer, mais ad nqeṣṣer yelha, ad necreḥ yelha, ad nefreḥ yelha, mais di leqder n gma-tneɣ, n yemdanen, di leqder n wawal n Sidi Ṛebbi. Ad neqqim kan dinna. Ad nḥader daymen ɣef yiles-nneɣ. Tanemmirt a gma Farid. Akka aql-aɣ newweḍ-d ar taggara n tedwilt. D acu akka n wawal i tzemreḍ ad d-teǧǧeḍ i yimsefliden d temseflidin akka i ɣ-d-yettwalin ɣef wayen yeɛnan asentel-agi n yiles? Kan ad d-iniɣ i watmaten d tiyessetmatin, i wid i ɣ-d-isellen, d ayen i ɣ-yeɛnan irkelli. Ulac uɣilif, mačči d asɛeddi, ad nesɛeddi iman-nneɣ xaṭi, mais ulac uɣilif ma yella neɣli, neɣ necceḍ, nenna-d awal, neɣ nessexṣer-d akka, nessemɣer-d awal n dir s yimi-nneɣ, dɣa neɛzel iman-nneɣ dayen. Ṛebbi ur ɣ-inkeṛ ara. Ṛebbi d imekdi, ad nesteɛṛef s leɣlaḍ-nneɣ, ad neqbel leɛnaya n Sidi Ṛebbi d-ittunefken baṭel, ad ntub, awal n Sidi Ṛebbi yenna-yak Sidi Ṛebbi d aḥeqqi, akka, d imekdi, i wakken ad ɣ-yeɛfu. Bɣiɣ ad d-iniɣ imeslayen-agi. Tezmer iman-ik, tezmer iman-im, uɣal ar Sidi Ṛebbi, qbel leɛnaya n Sidi Ṛebbi, iḥemmel-ik, iḥemmel-ikem, iqbel-aɣ akken nella. Tanemmirt-ik a gma Farid imi tqebleḍ ad d-terreḍ i yisteqsiyen-nneɣ, imsefliden daɣen d temseflidin i ɣ-d-yettmuqulen, ad awen-d-nini tanemmirt daɣen i kunwi imi tqeblem ad teqqimem almi d tura, u ad teslem i tririyin icudden ar usentel-agi n yiles. Di tikkelt nniḍen, ad neɛreḍ daɣen ad d-nefreq yid-wen asentel nniḍen, d yisteqsiyen nniḍen, akkagi i nesteqsay yal ass di tudert-nneɣ, ɣef wayen yeɛnan taflest neɣ liman amasiḥi. Ma tebɣam ad ɣ-d-tarum daɣen isteqsiyen, ahat ur nessaweḍ ara ad ten-id-nefk ass-agi di tedwilt-agi, tzemrem ad ɣ-d-tarum ar tansa-nneɣ www.epito.com. Neǧǧa-ken di lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen ma yebɣa weḥnin. Amin.